Halo guys, jumpa lagi bersama saya Lenawati. Oke guys, langsung aja. Oke guys, sekarang saya sudah siapin buah jambu nih guys. Ada buah jambu, buah mentimun, ada masako guys, dan ada tumbuk cabai guys. Nah, sekarang saya mau ngerujak nih guys. Mantap guys. Yang lagi pengen ngerujak nih guys, pasti ngiler nih guys. Pedas banget guys. Sekarang saya mau makan buah mentimun guys. Cocok banget buat ibu-ibu hamil. Pedas.
Oke, dah. Oke guys, sekian dulu video dari saya. Buat yang sudah nonton video ini sampai habis, saya ucapkan terima kasih banyak. Dadah guys.